Chai, my people, the prayer wey any man or woman need to pray as day break, say, "Baba God, may we no find love after marriage," because whosoever will marry at that particular moment, na im body, im soul, im spirit, na go hear am. We all see the case of Yul Edochie and Judy Austin, the way Yul Edochie take treat our own beautiful Queen May Edochie. Chai, everybody dey cry. Wetin dey happen? Chai, everybody dey cry, individual homes, irrespective of you being a man or a woman, married or single. Nobody wey go say e no feel the pains of our beautiful Queen May Edochie, wey Yul Edochie use as a ladder to climb to the mountain. At the time e don reach the mountain, na now e come dey let us know say e finally later go find love in a married woman for that matter. My people, my tears today don see too much. E don tey when I be don cry reach over the case of May Edochie. We all be don take am say, okay, it's just like this. Let's just move on and support our Queen May with everything we can. But today, as e be say our own Oga Gidigba for inside the violence headquarter, Gist Lover himself come come out, come explain the kind of love wey Yul Edochie and Judy Austin get, come dey let us know say this one e no be otumokpo. Hey, my people, e come be like say everybody don run go one side. Everybody, we all dey cry say na otumokpo, na okurumapa, na kayamata na e dey use on Judy. We all believe from beginning say na kayamata, na otumokpo, na food wey e big pass Yul Edochie na e go eat for Judy Austin house. Chai, my people, today wahala wear bone straight, no be small matter. As e be say this write-up wey Gist Lover come surface on the internet is really not nice, and inside the matter, they come let us know say one viral video, one picture don expose Judy Austin in as much as she dey act this her new movie wey dem dey call Long Walk. Hey, wey wahala be like make I waka small wey no get direction. Na im be their long walk. Hey, hey, make una come hear, people don expose them say Judy Austin on her own, presently she's carrying her second child for this same man wey be married man, Yul Edochie. Like, guys, I no know wetin dem say make May do at this time. Wetin Yul wan do to this woman? You wan remove hair from this woman nose before you know say you dey hurt human being. Why is Yul Edochie and Judy Austin are so heartless? Wetin make these two people become partners in crime? My people, the one wey e come dey pain me today, una know say when I dey in this kind mood, chai, una know say, ai, boss lady no dey happy because the thing dey pain me. See my fellow woman, putting myself in her shoes. Imagine the atmosphere. Imagine the environment. Imagine the situations. Imagine every 1,001 million words wey e come off my mind. Say, oh my God, let me just wake up for such dream. May it not be our portion. But if you cannot put yourself in somebody's shoes, you no go fit understand the pains wey she or he dey pass through. At this point and at this junction, what do Yul Edochie want? Now, Judy Austin dey expect second child for the second time. First one, e don use am slap online in-laws face gidigba for social media. This their pregnancy, this time, dem wan use am take shook everybody eyes. When e be say since when she dey act this Long Walk, the path wey she take na still pregnancy. For her to let us know how e go take roll in few months from now. And inside the same matter, my country people, we all know say this Judy Austin of a woman, she no get any good film wey she dey act except husband snatcher. I no get that part. And I really no know who go fit understand this part. Why is she always on husband snatchers wahala side? Why is she always barging on people's husband? Why she dey snatch people's husband? Why she dey take away people's joy? She just drive in seeing people tears, driving in seeing people beat their bitter tears dey give her joy. Who is this Judy Austin? Why she dey so heartless? Why she dey so heartless? I really don't know. I don't understand this kind of character. The thing dey say wahala be like bisco light. Hey, hey, the thing dey drive me myself crazy. Like, they dey see different kind of people with different character, but this one on this ground, I no understand am. Inside the matter today, my country people, the one wey come carry her gather K-leg for social media, when e be say our online in-laws for inside this our violence headquarter, master of the violence headquarter, wey we know as Oga Gidigba Gist Lover, e come let us know say the love wey Yul Edochie get for Judy Austin, hey, wey may we no find love after marriage, and may our husbands and our wives not find love again after our marriage, because no be good omen, no be good thing o. Hey, hey, make una carry joko, make we read the thing wey Gist Lover carry enter the media today. According to inside our Gist Lover, he wrote, they dated for over 6 years. He sincerely loves this lady. Chai! Una hear am. Na Gist Lover right now himself dey confirm say Yul Edochie love Judy Austin. Meaning, these people love no be kayamata. Ah! God, yeah. Na wow. So everybody don dey turn to another side, another dimension. Imagine our own almighty Gist Lover. Na him dey let us know now say Yul Edochie love Judy Austin. Hey, na wow. According to Gist Lover, may we continue because the matter, my country people, maybe una go get answer to Gist Lover wey me I no fit get. According to this write-up, e say they dated for over 6 years. He sincerely loved this lady. Speculations as old posts Yul Edochie made for Judy Austin emerged on the internet. Hey, hey. E say as be say these their old pictures. Una remember one video day before yesterday when I bring, like, of a truth, this period, Judy Austin and Yul Edochie, the way their pictures, their old, old pictures, 2016, 17, 18, 19, e don tey wey Yul Edochie dey post this Judy Austin pictures, dey show am for social media in the name of colleague, dey give am praises, dey rant all these beautiful and warmly praises on Judy Austin, not to know say na e olosho baby mama for behind the camera. Chai! This one pain me. Imagine the wife go dey feel say e just one of my husband's colleague. No know say e na one of your second, in fact, na your second roommate, na your bedmate when it comes to your husband cassava matter. Chai! This one na wahala we wear agada kele. May we no find love after marriage. Wetin Yul Edochie and Judy Austin do to May Edochie? Baba God in heaven, when e no dey sleep, make e give May Edochie the strength to really overcome all this. No be wetin easy. For 17, 18 years of marriage wasted, e no easy to move on. But last, last, the truth no need to be told, my country people. This woman need to move on at this junction. I wan leave una with one of our Nigerian Igbo sister. When e come out, come shook mouth for this matter, and according to our commenters association, for where I carry this video when una wan watch so, e let us know say e see everybody dey celebrate our beautiful May Edochie, say wetin dey sele, because we all really, we celebrated her of recent because she get new endorsement, because we hear say she dey finally sign the divorce paper when the sister let us know, because we hear say they buy house for her in the US when she still dey Africa, is enough to celebrate, guys. So now inside the matter, now this our Igbo sister come ask the reason, and according to after her question, she come ask again say, she come dey let us know say Yul Edochie, according to May Edochie, say he don bear reach for Yul Edochie hand. In as much as Yul Edochie marry second wife, the way e don take match her head, e don too much. But he no go fit bear the fact to hear say na Judy Austin daughter be the first child to Yul Edochie. With this enough is enough for her to quit. Anyway, guys, make I leave una, make una hear from her mouth and make una hear una opinion from wetin una watch on today's video. I remain your humble and loyal girl, Aproko Matters, on my Facebook page, The Boss Lady TV, on my YouTube channel. Keep supporting your girl by hitting on the subscribe button, follow our page, and the least you can do for me, just share this video. Make una no vex because today no look like our normal days or the way we take dey really. My team may make una no vex say Boss Lady today no give una sobobo, no be my fault. I just really can't help it. If una don dey here for long, una know the way I take dey blog my video. But today, I'm really a little bit down because of this write-up wey Gist Lover carry come out. Come dey let us know like this, meaning say our Queen May Edochie doesn't have hope, or she don lost, or she no fine enough. No, he said the beautiful ones are not yet born. If one man say you no be home, trust me, if Yul Edochie fit marry Judy Austin when he dey another man house, not to talk of a divorced woman wey still dey sexy like our beautiful May Edochie. No be say she no go get another man tomorrow, but her heart is already broken. To love again will become problem, and that thing go come become depression in her own life. To move on and to love again. Moving on is one part, but loving again, giving another man a second chance, will she? Do you think so? Leave your comment on wetin you reason. See you all on my next video. Stay tuned and bye-bye.